must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven sent. With me tonight, I'm gonna run. We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Assalamualaikum teman-teman semua. Hari ini kita ada vlog terheboh. Kita ada di pantai. Kita sekarang ada di pemandian air terkap. Kita sekarang ada di pemandian air terkap. Namanya air terkap. Di sini di kampung air Bakula. Ini kita lihat pemandangannya sangat luar biasa sekali. Kita akan mandi-mandi guys. Sekarang jangan lupa like, comment, and subscribe Adin Ciro. Now let's go. Kita akan mandi guys. Oke, kita sudah menuju ke perjalanan terakhir. Kita akan balik. Sudah selesai, sudah masuk sore. Karena waktu sudah menunjukkan 5:30. Sekarang kita mau perjalanan balik guys. Oke teman-teman, kita sudah selesai mandi-mandi. Kita mau menuju ke tempat asal kita. Kita akan balik. Dadah. Oke guys, perjalanan pulang guys. Hancur motor.